Kohora Chandra Sing Rongpi Memorial ME School along Managing Committee kangdun ajoine lo charli a-osomar aning hang aling kachoklem. Lasonsi lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kohora Chandra Sing Rongpi Memorial ME School along Managing Committee lapen lo thanbang teacher atum amena a constituency education EM dokok ta kaphere kave ajok lo kacharli a-osomar lapen school aron atang rule ateng pen klemklepin. Lasonsi lo kecharli a-osomar atum school kedun ahut seta uniform chingthang ponpe. Lapen school suti det pen tovar vangbom ahut sitame uniform cheplok pon-et titi. Tangte students a-ot lo ma lason? School aron rule lo ma lapuson? Lasi haladak Kohora Chandra Sing Rongpi arong amekar Kensing Ingti pen nangkapachinidun ateng ke, labangso school penang arni pen sitame lapuson lo kecharli a-osomar atum aphan uniform kachingthangthe dopik. Lapen nelitum ronghoi pen school ahem dam pen Managing Committee school lo thanbang atum aphan abatai batai pudamlo. Sita labangso school non puta lapusonsi chemanverlang pusi nangthandun. Lapen lapuson kacheman long ke Managing Committee kangdun apot lapen lo thanbang teacher atum kethan kepare kave apot pusi nangthandun. Labangso a school Managing Committee amaiphu Surja Rongpi pusi nangpachinidun. Nilip pen Lucas Sangma, Inglongkiri Abirta. Tengok le, chalang dong, school dun ma kopi la. Nang men pulo. Nang men pulo. Ase bethe ta nangtum school men pulo. ME kali. ME school. Koso rong, koso rong si school, koso rong school. Nang men pulo. Chandra Sing. Chandra Sing. La cheplok tha, la cheplok tha. Cheplok tha, pulo, mem, mem, mem. De la, lapu la nangtum uniform lo ma la. Uniform chingthangthe la, la lir seng sang he. Ma nangtum school lapu ma. Lason ma nangtum school dun da. Ma la thang lapu. Hai, dang ri, hai. Po, po na, po na, nang ro na lo na. Kohora. Komat asopo lo? Kamati asopo. Nang. Ha? Kali ai nang ma hem lo. Samson Engleng. Samson Engleng asopo. Cholo na school dun lapu pen de. Ha? Baideo dun sar dun na tha, ma lason dun dun puma hem pen. Uniform mo pini pame pame today. Kate school pen life lo di. Nangtum arleng nang pen si lason jadi. Hala banda pulo. Pina pen lason the he. তোমাৰ নাম কচোন। বাবুল কঞ্জু। বাবুল কঞ্জু। ঘৰ ক'ত? মপাৰা। মপাৰা ন? হয়। ইয়াতে স্কুল আহে ন? অ। স্কুল নামটো কি? চন্দ্ৰ সিং ৰংপিং memorial ME high school. ME আৰু হাই স্কুল একেলগে থাকে ন এইটো? অ। আজি কি বাৰ? আজি শুকুৰবাৰ। শুকুৰবাৰ। শুকুৰবাৰ হ'লে ইউনিফৰ্ম এনেকা পিন্ধে নেকি? জিন্স, এনেকা jeans long pant পিন্ধে নেকি? মানে ধুই দিছে আৰু। ধুই দিছে ন? লেতেৰা হৈছে কালি স্কুল আহিছে। সঁচাকে কৈছে? সঁচা। ছাৰবিলাক সোনকালে আহে নে নাহে? আহে, 9টা বজাত। 9টা বজাত আহে। 9:30টা বজাত। এতিয়া কিমান বাজিছে? 9:30 হৈ গ'ল। ছাৰ এজনো দেখা নাই ইয়াত। জানো, 9টা বজাতে আহে, 9:30টা। ইউনিফৰ্মটো সদায় এনেকে পিন্ধি আহে? নাই, আজি পিন্ধে। ধুইছে কাৰণে আজি পিন্ধি আছে। কালি ভিতৰত আকৌ এনেকে লিখি দিছে। কালি নিপিন্ধে নাই। আৰু এনেকা দেখিলে কি হ'ব? আৰু আছে নেকি কোনোবা এনেকুৱা? আৰু আছে, আপোনালোকৰ ল'ৰা ছোৱালীকেইটা যে এনেকে পিন্ধি আহে। পিন্ধি আহে ন? অ। বহুত, বহুত, বহুত মানুহ পিন্ধি আহে নেকি ইয়াতে এনেকা? আহে, কেইটামান আহে। মানে এনেকা মানে ইউনিফৰ্ম নিপিন্ধি এনেকা jeans long pant পিন্ধি আহে ন? অ, কেতিয়াবা পিন্ধি আহে। এনেকা? আজি পিন্ধি আহিছে। এনেকা আহে ন? অ। নামটো আৰু এবাৰ কৈ দিয়কচোন। বাবুল কঞ্জু। আৰু আমাৰ হেডমাষ্টৰৰ নামটো? বিষ্ণু ছাৰ। বিষ্ণু ছাৰ ন? বিষ্ণু ছাৰটো ছাৰ বুলি মাতিব লাগে, উপাধিটো কি? বিষ্ণু ছাৰ। নাথ। বিষ্ণু নাথ। নাজানে, এইটোও নাজানে ন? এতিয়া মাষ্টৰ কেইজন আছে আমাৰ ইয়াত? আছে কেইজন। আছে কেইজনমান। এনেকা ক'লে নহ'ব নহয়। মাষ্টৰ কেইজন আছে কচোন এইটো? পাঁচটা আছে, ছটা। অ, ছাৰ পাঁচটা আছে। পাঁচজন নহয় নে? ছটা। অ, ছটা আছে, ছজন নহয়। অ। কি কি ছাবজেক্টত আছে? হা? স্কুলত কি কি ছাবজেক্ট আছে? অসমীয়া, সমাজ বিজ্ঞান, বিজ্ঞান, social science, English, Hindi. Hindi. Hindi কোনে পঢ়ায়? এই, দিলীপ ছাৰ। দিলীপ ছাৰ। আৰু বিজ্ঞান? বিজ্ঞান, বিষ্ণু ছাৰ। আৰু অংক, মেথছটো? দিলীপ ছাৰ। দিলীপ ছাৰে। ছাৰ। সেইটো ষ্টুডেণ্ট নেকি? অ, ই নাই হোৱা স্কুল। কিন্তু এনেকৈ জিন্স পেণ্ট পিন্ধাটো আহিব নোৱাৰে ন স্কুলত, নে আহিব পাৰে ইয়াত? নোৱাৰে। মই নোৱাৰে। ভুলত হৈ গ'ল। অ, ছাৰ বাইদেউ সিহঁতি কয় নে নকয় এনেকা? কেনেকা কয় কওকচোন? পিন্ধিব নালাগে। পিন্ধিব নোৱাৰে? নালাগে। অকল এইটোৱে কয়? পিন্ধিব নালাগে, স্কুলৰ পৰা নহ'লে ওলাই দিম কৈছে। এনেকা কয়। তেনেহ'লে এনেকা কেলে পিন্ধিব আহিব লাগে? পাহৰি গ'লো। পেন থৈ দিলে কাৰণে। বহী ঘূৰা পাছে সেইকাৰণে মই আহিলোঁ। হ'ব দে। হ'ব দিয়া, যাওক। ভণ্টি, তোমালোকে ক'ৰ পৰা আহিছে? বগৰীজুৰিৰ পৰা। বগৰীজুৰি ন? স্কুল নামটো কওকচোন। চন্দ্ৰ সিং ৰংপি memorial high school. High school ন? অ। এতিয়া কিমান ক্লাছতে পঢ়ি আছে? ক্লাছ 10। ক্লাছ 10 ন? অ। নামটো কওকচোন। নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰীমতী আৰতি পাত্ৰ। এফালে? নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰীমতী দেৱলী পাত্ৰ। কিমান ক্লাছতে পঢ়ি আছে? 6। ক্লাছ 6 ন? ঠিক আছে। আৰু এইফালে? নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰীমতী কবিতা মাইনা। কিমান ক্লাছতে পঢ়ি আছে? 7। 7ত। 7তো অসমীয়া কি কয়? ক্লাছ 7 হ'লেতো? যেনিবা ক্লাছ 7টো ইংলিছ পৰা কয় না, অসমীয়া পৰাতো কি কয়? ইয়াত ইংলিছ মিডিয়াম নে Assamese medium? Assamese. Assamese medium ন? তেনেহ'লে ক্লাছ 7 কাৰণে কি কয়? এই 7 বুলি কয়। 7 বুলি কয় ন? Aphrangsi nanglimen chethan ik tha. Nelimen ke Kensing Ingti, neli ladak Chandra Sing Rongpi arong asor lo. Nangliphan karjuji abang lalo je la ilitum dak school along la Chandra Sing Rongpi ME School along dak student atum penang an theklong penang arni keding pen uniform kachingthangthe aphuthak nangli pen pisi pudunji? Pudunji mane school lo le pute properly lake isi kecharli angthek ke isi uniform ke lake kenangsot. Kenangsot, ahok lo. Bonsitame neli ta theklonglo, chu heta nelitum damlo. Sitame nelitum hadak teacher atum pen chingkilo, lapen dak local committee atum pen nelitum managing committee atum pen chingkilo. Warning si support nelitum pidamlo, halaso ta. Bonsitame la non abang ke student atum tong ke-en-e chenam mane ma teacher atum tong lake strict pipilo ne chinine detlo. Lasi properly charli ang pulote uniform ke la properly dovek nangji. Dovek nangji. Lapen isi langdamlo pute ladak ke nelitum ke Chandra Sing Rongpi school ke a population ta hoi pen chete bokher apot bang akhei ta dopik lapen arleng atum do 50-50 do ladak. Ladak ke dei. Lasi neli ahin pen choningri dunji ke lalo, nanglitum media atum aphan, nanglitum ponte klem tha, athema Karbi Anglong school lo le pute isi ME school le pudamde sitame high school ke isi angthek ke lake Karbi ajutang ba Karbi a-dress ke-ensi neli en nangji, neli ahin pen choningri dunji. Dei, dei. Ladak ke non laso uniform kachingthangthe aphuthak ke isi ke pudamlote la managing atum aphan tong puji ma mate hem guardian pen atum si akoi doji la? Lake bostu ke hem guardian atum aphan ke kepudamji ke lake un-e. Un-e dei. Lake main ke managing president secretary aphan pu nangpo lapen teacher atum aphan abangsi bisikoi pressure pi nangpo. Pressure pi nangpo. Managing president secretary mane? Managing president secretary ke neli kachinidun ateng pute ladak Chandra Sing Rong asor amat do he. Amen abang pu ne? Surjo Rongpi bo. Surjo Rongpi dei, lake managing president lo. Ke la secretary abang dak headmaster lo ke dei. Headmaster lo. Cholo ik.